Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan belajar membuat video dengan eh, konsep ya atau efek typewriter atau seperti sedang mengetik tulisan ya. Baik, contohnya ini saya sudah membuat desain naknya ya. Jadi sebenarnya sangat simpel membuat video typewriter ini ya. eh, karena sebenarnya kita cukup menuliskan satu huruf di satu halaman, kemudian berikutnya tinggal kasih tambah huruf yang kedua, halaman ketiga, huruf yang ketiga, dan seterusnya ya, seperti ini. Ini halaman pertama, kita buat huruf pertama, kemudian ini halaman kedua tambah satu, hanya bedanya kita tambahkan dari apa namanya karakter ya, karakter ini ya, karakter di keyboard itu adalah tanda ini ya, tanda pagar, bukan pagar, apa ya istilahnya itu, garis vertikal untuk menunjukkan bahwa itu sedang proses mengetik ya. Seperti ini ada tambah karakter vertikal itu dari keyboard ya, dari keyboard HP kita ya, seperti ini. Nanti tinggal tambahkan lagi, ini tinggal di copy saja ya, ini tinggal di copy saja halamannya seperti ini. Klik halaman, di bawahnya ada duplikat. Nah seperti ini, tinggal diduplikat saja. Nanti tinggal tambahkan huruf berikutnya, kita mau menulis apa, misalnya saya di sini akan menuliskan Canva ya. Jadi 5 halaman pertama itu adalah 5 huruf ya. Nanti di halaman kelima itu adalah sudah lengkap tulisannya Canva. Jadi artinya kalau kita akan menulis 10 huruf ya, misalnya 2 kalimat yang terdiri dari 10 huruf, maka kita berarti butuh 10 halaman ya, seperti ini. Canva Mix. Nah ini seperti ini. Gitu terus ya, ditambahkan tulisannya sehingga nanti pokoknya setiap setiap tambah halaman berarti tambah huruf. Nah, yang membedakan adalah di typewriter ini kita membuat setting, klik bagian halaman ini ya. Lihat di bawah, ini untuk setting waktunya. Kalau untuk typewriter itu 0,3 second. Jadi ini adalah sudah menjadi panduan bahwa kalau kita membuat efek typewriter, video typewriter, maka durasi per halamannya itu adalah 0,3 second ya, sehingga nanti itu efek apa namanya mengetiknya kelihatan tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat juga, itu normal ya, seperti ini kan ketika kita pindah. Nah seperti ini ada saya menulis Canva makes your life happier ya. Ini tambah terus seperti ini. Setiap tambah halaman tambah huruf ya, tinggal di copy saja. Nah nanti ini saya tambahkan elemen lain ya. Nanti happy ini dari karakter dari elemen juga, tulisan happy ini. Kalau ini saya tambahkan dari emoji saya ya. Kalau teman-teman kalau belum ada dari Bitmoji, maaf, dari avatar Bitmoji. Kalau teman-teman belum punya avatar Bitmoji bisa gunakan elemen ya, orang yang lain, gambar orang yang lainnya. Nah di sini saya coba kita lihat, saya mengkombinasikan dengan teknik stop motion dengan durasi 0,1 detik. Jadi kalau stop motion itu untuk timingnya atau durasinya itu adalah 0,1 detik. Ya, jadi nanti saya buat gerak-gerak ini huruf tulisan happy-nya. Ya, jadi ke atas, ke bawah, yang itu juga gambar Bitmoji-nya juga. Nanti ke bawah lagi, ke atas lagi. Nah, ini seperti ini. Ini tinggal seperti tadi konsepnya, dan di akhir saya tambahkan satu stiker panah. Ya, seperti ini. Di halaman terakhir ini saya kasih durasi lebih panjang di halaman terakhir ya. Yaitu 7 second ya, 7 second. Bisa lihat sehingga orang bisa fokus dengan bisa fokus membaca tulisannya.
juga menyimak gambarnya. Ya, untuk background ini teman-teman bebas mau menggunakan background apa, bisa cari di misalnya sebentar. Nah, ini tadi untuk background ini klik bagian background, kemudian replace, kemudian nanti dicari di foto. Ya, teman-teman silahkan bisa cari backgroundnya apa, terserah. Yang saya tadi menggunakannya ini backgroundnya ya, menggunakan ini tadi. Kemudian nah, untuk menambahkan musik ya, kalau sekarang kan semua menu ada di sini ya. Jadi misalnya saya mau mencari musik typewriter, ya tinggal klik di bagian elemen, kemudian klik audio. Ya, tadi saya menggunakan musik The Typewriter ini ya. Nah, ini seperti ini. Kemudian ini tinggal diklik adjust atau cut ya, nanti kita mau setting musiknya seperti apa. Nah, ini kita bisa geser untuk ngepasin musiknya. Kita akan mulai di mana? Misalnya kalau saya mulai dari sini agar nanti akhirnya bisa pas musiknya ya. Jadi teman-teman bisa geser posisi musiknya ini, karena emang sebenarnya ini panjang ya musiknya. Saya misalnya cuma sampai seperti ini. Coba kita apa namanya? Oh ya, maaf, saya tunjukkan dulu tadi elemen yang lain. Tadi kan ada elemen happy ya, tulisan happy. Kita ketikkan aja happy di bagian elemen ya. Misalkan saya tulisan happy text, klik grafik. Nah, ini ada nih. Di all juga bisa. Nanti teman-teman bisa pilih apa nama tulisannya, mau yang mana ya, yang cocok dengan teman-teman. Silakan disesuaikan dengan kontennya masing-masing. Kalau yang gambar orang saya ambil dari Bitmoji ini ya. Saya sudah punya apa avatar Bitmoji. Kalau teman-teman belum, bisa cari di elemen ya, untuk gambar orangnya ya. Misalnya tadi happy happy kids, apa happy woman, apa ya, yang bisa dilihat di sini. Silahkan teman-teman tambahkan elemen sesuai dengan kontennya ya. Oke, seperti itu. Ya, kita coba. Nah, ini efek ngetiknya kelihatan ya, di akhir ada garisnya, garis vertikalnya. Ya, demikian teman-teman untuk video typewriter kali ini. Selamat mencoba. Ya, tadi caranya kalau teman-teman mau copy halaman, tinggal klik halamannya, tinggal klik duplikat di bawah. Ya, delete. Tapi pastikan tadi untuk mengatur durasi waktu, klik halaman di atas, kemudian klik yang tanda jam ini atau timing. Kalau untuk typewriter 0,3 detik ya. Kalau misalnya ada tambahan kombinasi dengan stop motion seperti yang tadi gerakan elemen ini ya, ini nanti durasinya per halamannya 0,1 detik ya. Dan halaman terakhir itu bisa disetting lebih lama agar orang bisa punya waktu untuk menyimak tulisan kita atau konten kita, itu antara 5 sampai 7 detik ya. Oke, sekian. Tinggal di save ya, tinggal download, kemudian nanti tinggal dipilih semua halamannya. Ya.
Oke, sekian. Selamat praktek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.